Аԥсны жәлар рартистка ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу, зегь бзиа иеицырбоз, баҩхатәра ҳәаақәа акырӡа иҭбаау, ҳтәылаҟны еиԥш уи анҭыҵгьы акырџьара актрисак лаҳасабала иеицырдыруа Софа Гәмааԥҳа 85 шықәса лхыҵра амш азгәаҭан Аԥсуа драматә театр ахыбраҟны. Арахь ааԥхьара рыман илзааигәоу ауааԥсыра, ибзиаӡан дыздыруа, аус лыцзухьоу лааӡамҭацәа. Аиубилеитә хәылԥазы далахәын атәыла ахада Бадра Гәынба. Шәара ианакәзаалакгьы ҳаԥсуа культура азы шәыхьӡырҳәага дуны шәазаанхоит. Ажәашықәсқәа ирҭагӡаны аџьабаа ижәбаз бзабаан иахьа ишәԥылт ҳәа уҳәарц алшоит, избан акәзар, аҿар шәыҵагылоуп. Иахьа аԥсуа ҟазара, атеатралтә ҟазара назыгӡо абиԥарақәа аиҵааӡара аус аҟны аџьабаа жәбоит, аха уи агәра ганы сыҟоуп, иҵегь ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аиҭаказы акыр исықәыршәахоит. Софа Гәмааԥҳа раԥхьаӡа атеатр аҟны дцәырҵит ароль хәыҷқәа лыманы, абраҟоуп дахьалыркааз арежиссиорцәа, илылаз аҟыбаҩ ахьааԥшыз, еицҿакны иазгәарҭеит иҳаракыз, маҷ-маҷ зызҳара иаҿыз лбаҩхатәра. Софа дажәӡом. Асцена иааӡаз ауаҩы ус баша дықәҵӡом. Иахьагьы атеатр еиҿылкааит, атеатр лԥышәа дуӡӡа аҿарацәа ирыдылҵон. Атеатргьы угәы иахәаратәа, нхыҵ-аахыҵ ирдырратәа иҟазҵаз Софа лоуп. Асцена зыԥсҭазаароу Софа Гәмааԥҳа лырҿиаратә мҩа иалагӡаны иҟалҵаз аҳәара иааркьаҿны изалшахом. Уи акырӡа ирацәоуп, ахәаԥшцәа ргәалашәараҿ иаанлыжьыз ахаҿсахьақәа, арежиссура аиҭагақәа ҵҩа рымаӡам. Лыԥшра, лсахьа, лыҟазшьа, асцена лызы ишоуп уҳәаратәы илырԥстәын. Ароль дуқәа нлыгӡеит. Аԥсуа сцена акорифеицәа Леуарса Кәасланӡиа иеиԥш иҟоу, Шәарах Пачалиа иеиԥш иҟоу, Алиоша Ермолов, Нарбеи Камкьа дрыцхәмаруан. Даара пату лықәсҵоит, бзиа дызбоит, сҩыза гәакьа лоуп. Лҭаҳцәа, лара, есқьаангьы ҳаизааигәаны ҳаибабон, ҳаицуп уажәраанӡагьы, илзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иҵегьы арҿиара дуӡӡақәа. Атеатр зыԥсҭазаара адызҳәалаз, уи азанааҭ шьҭыхны амҩа ианылаз, инҭырҳәцааны иаҭахыз зегь рынагӡара хымԥадатәиин лара лзын. Аԥсабара илыланаҵаз аҟыбаҩ аус адылулон ианакәызаалакгьы, аӷәӷәара, ачҳара, ахамеигӡара ихадарақәаз ракәын лара лзын. Аамҭа иахаҿырбагаз, асцена ашҟа данаацәырҵлак, напеинҟьарыла ахәаԥшцәа ирыдыркылоз Софа Гәмааԥҳа лықәгыларақәа, лыхәмаррақәа иахьагьы ирхашҭуам аҟазара абзиабаҩцәа. Лара аӡәгьы дилаҩашьомызт, ихадоу арольқәа рынагӡара лассы-ласс илықәшәон. Иара датәын, дазшан. Подожди, подожди. Во-первых, он не сумасшедший, а душевно больной. Во-вторых, он никогда себе лишнего не позволит, потому что я ему этого не позволяю, а она не позволит. Такәы аамҭа анылҵуа Анцәа дҟаиҵаат. Ажәлар ргәыблыра, рыбзиабара ыӡӡом. Усгьы иҟьалан иааӡом. Софа далырхит, Софа дырҭахуп, Софа аԥсуа театр даласоуп, Софа аԥсуа ҟазара далагылоуп, дахьнеиуазаалакгьы, дызҿызаалакгьы дызҿу аус лырԥшӡоит, ларгьы аԥсуа жәлар ркультура ӡырзго, ицәырзго, иааракны ишьҭызхуа дреиуоуп. Софа Гәмааԥҳа лаԥшьгарала 1998 шықәсаз раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿ актиортә ҟазаратә ҟәша аартын, лара лымчала иаԥҵан аҿар ртеатр. Иахьагь аусура даҿуп аҿар рааӡараҟны, лԥышәа рымалдоит, лылаԥш рхоуп, сааԥсеит ажәа лжәар иалаӡам. Аԥсуа театр иааӡаз, актиортә ҟазара зырԥшӡоз, изырцәажәоз, аԥхьагылара змаз иреиуоу ԥшра-сахьала иалкааз, ҟазшьала иаамысҭашәаз Софа Гәмааԥҳа имаҷымкәа аԥынгылақәа лыман дызныз амҩаҟны, аха урҭ зегь дыриааиуан. Даара, даара ҳкыдкшылахьеит ирацәаӡаны, аха атеатр уи иадиуӡом, убра ункыдкшыло аан, уиашазар, уиааиуа. Ҳара ҳаиааит. Ауаа рыбзиабара еиҳау егьыҟаӡам. Сара сиашара иаанагеит абзиабара. Ажәлар рыбзиабара. Уи еиҳау егьыҟаӡам, ажәлар рҿаԥхьа схырхәо. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Софа Гәмааԥҳа иланашьан иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы. Аусԥҟа даԥхьеит Аԥсны акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смыр. За заслуги в педагогической и научной деятельности, значительный вклад в подготовку высококвалифицированных специалистов присвоить почётное звание «Заслуженный работник Высшей школы Республики Абхазия» Агумаа Софье Хинтыльговне, доценту кафедры изобразительного искусства Абхазского государственного университета. Президент Бадра Гунба. Ахәаԥшцәа рыбзиабара исынаҭоит амч-алша, аԥсҭазаара агәазыҳәара, арҿиара аус ацҵара. Сахьынӡааиз дара роуп изыбзоуроу лҳәоит. Уцқьаны, уашьҭахьҟа умшәо, уашьҭахьҟа ухьаԥшуа, ухьаԥшыргьы узҭаху зааиуа удыруа, абас адунеи акәзар, ари еиҳау егьыҟаӡам. Ари зегь реиҳа иаҭахуп атеатр. Аиашара атеатр еиԥш иахьаҭаху џьаргьы иҟаӡам. Аиашарагьы аҭахуп, ацқьарагьы аҭахуп. Софа Гәмааԥҳа иаԥылҵаз Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿар ртеатр иахыҵуеит 10 шықәса. Ари аамҭа иалагӡан изхысыз арҿиара даараӡа ирацәоуп. Дара дрылагылоуп иахьагьы, дагьырҵаҩуп, дагьануп дара рзын. Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маани Софа Агәмааԥҳаи реиҩызара аҳәаақәа акырӡа иҭбаауп. Азал аҟны итәаз ршьапы иқәнаргылеит аҩыџьагьы еицынарыгӡаз ашәа. Уахгьы-ҽынгьы лара ҳлыцуп, ҳапринцесса даҳахьчоит. Уажә макьана дара дқәыԥшуп, убри азы даҳахьчоит. Уарада, урада, уарада, урада, уаридара. Раԥхьа иргыланы агәабзиара, агәамч. Анцәа сиҳәар сҭахуп, анҵыра ду лаҭәеишьарц. Агьырахь, егьа џьабаа лбазаргьы, егьа ауадаҩрақәа дрықәшәазаргьы, зегьы дыриааины, лара лус, лара илыԥсҭазаароу лтеатр аҟазара амҩаду иахьагьы дануп. Аиубилеитә хәылԥазы мҩаԥысит аԥхарреи ацәанырра ҵаулақәеи аҵаны. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.